Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Құрметті менің жазушыларым, көрермендерім, сіздерге әлдетте жаңалығым бар. Бұл жаңалықты өздеріңіз білесіздер. Осы маусымның 30-ына ойнатамыз. Бұл тікелей видео түсіріп жатқан YouTube-қа. Өйткені YouTube-та ол программа жұмыс жасалмайды, онлайн түрінде, тікелей эфирде осы көлікті ойнатамыз. Енді қараңыздар. Сіздерге түсіндіре кетейін. Бұл көлік, өздеріңіз білесіздер, электр қуатпен жүреді. Кәдімгі өзіміздің жай телефон сияқты үйге апарып зарядтап қойсаңыздар болады. Май сұрамайды, бензин сұрамайды, газ сұрамайды. Өте керемет, екі адамдық. Осы көлік қай Қазақстанның қаласында бұйыратын, соны асығып жатырық бізде. Осы айдың аяғына 30-ына ойнатылады. Сағатын, уақытын бәрін белгілеп қоямыз. Сосын біздің Instagram каналымызды дереу тауып, сол жерге тікелей эфирге осы айдың аяғына соған қатысуларыңызды сұранам. Енді мен өзім жаңа уәде берген сөзім бар. Біздің осы көрермендерге осындай бір көлік сыйлаймыз деген. Соған осы көлік сіздерге бұйырсын, бірге сізбен біз болып бірге көрейік, кім осы көліктің егесі болатын. Біздің автокөліктерге бізде уже осылай үлкейіп жатқандығы жаңа бірінші Алла себеп, одан кейін осы халықтың арқасында. Енді бізге де өзіміздің банктер келіп, сол кісілермен бірге жұмыс жасап жатырық. Бізде тағы несиеге де беруге болады, рассрочкаға да болады. Сондай жаңалықтарымыз бар. Келіп біздің офиске, болмаса осы контакт номерлер болады осыдан астында, соған хабарлассаңыздар болады. Кредитке де, рассрочкаға да, и бізде трейдингте бар, сол жаңалықтарды сіздермен бөліскім келіп жатыр. Осы көлікті тапсырып жатқан қай қалаға екен сол кезде кездесейік, сол кілтті қай кезде беріп жатқанымызды бірге болып сол тамашалайық. Жақсы, ардақты ағайын, асығыңыздар, біздің Instagram парақшамызда осы астында болады, соған міндетті түрде жазылыңыздар. Өйткені YouTube каналында, YouTube-та ондай программа жоқ екен, ол ойнатылмайды, Instagram-да ойнатылады. Мен соны атиге алдын ала сіздерге нақты түсіндіріп айтып жатқаным. Instagram-ға өтсеңіздер, Instagram-да бізде осы жерде тікелей эфирде осыны әділетті шындықпен ойнатамыз. Бұйырсын ағайын сіздерге. Жақсы. 30 ойына қатысу үшін келесі шарттарды орындау керек. Біздің Медина Корея және Медина Дубай Instagram парақшаларына жазылып, Instagram-ның бірінші бетінде көрсетілген сілтемеге өтіп, толығымен танысып шығыңыз. Және қатысамын батырмасын басып, өзіңіз жайлы ақпаратты, яғни анкета толтырып өтіңіз. Мына жерге өзіңіздің электронды поштаңызды, атыңызды және телефон номеріңізбен Instagram парақшаңызды жазып, отправить батырмасын басып, өзіңіздің бағыңызды сынап көріңіз.